Áhyggjur arkitekta af því hvort fjölmiðlar geti nálgast gögnum braggamálið vekja upp spurningar, segir borgarstjóri. Hann segir að eftir að málið kom upp séu ekki lengur gerðir munnlegir samningar við verktaka. Ríkissaksóknari skipaði héraðssaksóknara að rannsaka nýju uppákomu á fundi sjálfstæðismanna í salnum í Kópavogi í fyrra. Þar tók fundargestur sér lögregluvald sem hann hafði ekki. Á annað 100 manns þurftu að yfirgefa heimili sín í Suður Wales í dag vegna mikilla flóða. Björgunarsveitir vinna að því að koma öllum í öruggt skjól. 17 ára transbarni frá Íran verður vísað á landi í nótt ásamt foreldrum sínum. Fjölskyldan sótti hæli hér fyrir tæpu ári. 200 manns mótmæltu brottvísun þeirra fyrir utan dómsmálaráðuneytið í dag. Hægt var að bjarga lífi fjölda fólks á ári hverju og stytta viðbragðstíma með því að nota sjúkraþyrlur, segir yfirlæknir bráðaþjónustu utan sjúkrahúsa. Heilbrigðisráðherra vill hefja tilraunaverkefni með slíkar þyrlur sem fyrst. Komið sæl. Borgarstjóri segir að skýlaus krafa sé nú gerð skriflega samninga á milli borgarinnar og verkkaupa eftir að í ljós koma að engar upplýsingar eru til samkomulag borgarinnar og arkíbúlunar uppgjör á bragganum í Nauthólsvík. Hann sammála því að áhyggjur fyrirtækisins af aðgengi fjölmiðla að gögnum veki upp spurningar. Skýrsla borgarskjalavarðar vistun og meðferð skjala í braggamálinu segir að hvorutveggja hafi verið verulega ábótavant og að lög hafi verið brotin í ferlinu. Borgarstjóri segir gagnrýni borgarskjala varðar réttmæta en segir að á þessu hafi verið gerð mikil bragarbót. Borgarskjalavörður birtir í skýrslusinni samskipti starfsmann arkitektastofunar Arkíbúlunar og starfsmanns Reykjavíkuborgar. Þar viðrar arkitektastofan áhyggjur af því að fjölmiðlar geti komist í gögn málsins og starfsmaður Reykjavíkuborgar segir að svo sé búið hnútana að ekki sé hægt að opna skjalið. Finnst þér þetta eðlileg samskipti? Ég skil þessi samskiptur reynda þannig að það að setja skjölin í PDF, þannig að það sé ekki hægt að breyta þeim. Þannig að það sé ekki hægt að opna það stendur í tölvupóstunum? Æ, ég átta mig á því, en það þannig að allt sem fer inn í skjalasafn Reykjavíkurborgar opið nema að það séu persónuverndarsjónarmið eða hagsmunir viðskiptareksaðilis fyrir því að það sé lokað. En það vekur spurningar að starfsmaður arkitektafyrirtækis, fyrirtæki sem fór langt fram úr kostnaráætlun, hafi áhyggjur af því hvort fjölmiðlar komust í tiltekin gögn. Já, eða sé að spyrja því, en ég held að það sé ekki stóra málið í þessu, heldur það að það búið að bæta úr, það búið að skjala öll gögnin sem urðu til í braggamálinu og við erum búin að leggja fram og gera umbóta áætlanir fyrir öll svið borgarinnar á sviði skjalavörslu. Hann útilokar ekki að borgarlögmanni verði falið að rannsaka málið eins og Eyþór Arnalds, oddviti sjálfstæðisflokksins, hefur óskað eftir. Jafnt í úttekt borgarskjalavarðar sem og innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar kemur fram að engin skriflegur samningur hafi verið gerður við arkitektana og engar upplýsingar liggja fyrir innihald hins munnlega samkomulags. Dagur segir að vinnubrögð af þessu tagi heyri sögunni til. Já, við gerum alveg skýlausa kröfu til þess. Héraðssaksóknari hefur tekið upp að nýju rannsókn á uppákomu á fundi sjálfstæðisflokksins í salnum í Kópavogi í fyrra. Málið var fellt niður en ríkissaksóknari fór fram á að rannsóknir þið hafin að nýju. Í lok apríl í fyrra varð uppákoma á fundi sjálfstæðismanna í Kópavogi þar sem fjalla var þriðja orkupakkan. Þrír hælisleitendur vildu þá koma sjónarmiðum sín málefni á framfæri við Þórdísi Kolbrúnu Gylfadóttur þáverandi dómsmálaráðherra sem sat í pallborði ásamt utanríkisráðherra. Ármann Káir Ólafsson, bæjarstjóri í Kópavogi, stýrði fundinum. Sit down, please. Eftir nokkra reikistefnu komu tveir borgaraklæddir menn að hælisleitendunum og sagðist annar þeirra vera lögreglumaður. Að lokum komst ró á mannskapin þegar aðstoðamaður utanríkisráðherra blandaði sér í málið. Maðurinn sem hafði sagst vera lögreglumaður viðurkenndi síðar að það hefðu verið mistök og að ensku kunnátta hafi vafist fyrir sér. Hann fyrrverandi lögreglumaður. Hælisleitendurnir lögðu nokkrum dögum síðar fram kæru minniháttar líkamsárás og brot gegn banni við því að menn taki sér opinbert vald sem þeir ekki hafa. Viðurlög við því síðarnefnda eru sektir eða alltaf 2 ára fangelsi. Héraðssaksóknari felldi málið niður í ágúst en lögmaður hælisleitendina kærði þá niðurstöðu til ríkissaksóknara.
Í lok nóvember komst ríkissaksóknara þeirri niðurstöðu að héraðssaksóknari skuli rannsaka málið betur. Í bréfi ríkissaksóknara segir meðal annars að ekki liggi fyrir upplýsingar kærða, til dæmis hvort hann sé lögreglumaður. Nauðsynlegt sé að afla þeirra upplýsinga. Þá sé ekki heldur búið að taka skýrslu af manninum. Ríkissaksóknari leggur áherslu á að almenningi sé skylt að hlýða fyrirmælum lögreglu til þess að halda uppi lögum og reglu á almannafæri. Það sé fullt tilefni til þess að halda rannsókn málsins áfram og að frekari rannsókn kunni að upplýsa frekar hina ætluðu refsiverðu háttsemi. Niðurstaða ríkissaksóknara því að fella úr gildi þá ákvörðun héraðssaksóknara að hætta rannsókn málsins. Ólafur Þór Hauksson héraðssaksóknari segir í svari til fréttastofu að búið sé að taka rannsóknina upp og afla þeirra gagna sem ríkissaksóknari taldi vanta. Saksóknarsvið embættisins skoði nú hvort tilefni sé til frekari rannsóknar eða útgáfu ákæru. Tæplega 2000 starfsmenn Reykjavíkurborgar sem eru í Eflingu hefja ótímabundið verkfall á miðnætti. Reykjavíkurborg varar við langtíma áhrifum þess og formaður Eflingar segir allt útlit fyrir að verkfallið verði langt. Fyrstum sinn hefur verkfallið mest áhrif á starfsemi leikskóla borgarinnar. Hún raskast en misjaflega eftir skólum og því foreldrum bent á að kynna sér skóla barna sinna. Í einhverjum grunnskólum þurfa börn að koma með nesti og ef verkfallið dregst á langinn gætu einhverjir skólar fellt niður kennslu vegna skorts á þrifum. Hreinsun og sorphirða á vegum borgarstarfsmanna liggur niður í verkfallinu. Af þeim sökum voru sorphirðumenn að störfum víða borgina í dag. Sólveig Anna Jónsdóttir formaður Eflingar segir allt útlit fyrir langt verkfall en engin fundur hefur enn verið boðaður í deilunni. Hún segir að verkfallsvarsla verði öflug og stefnt sé að því að koma við á nær öllum þeim 130 vinnustöðum þar sem fólk í verkfalli. Verkfallið hefur áhrif á 1650 notendur velferðarþjónustu borgarinnar. Sólveig segir að margar undantekningar hafi verið veittar svo hægt sé að sinna því fólki en í tilkynningu frá borginni segir að langt verkfall eigi eftir að hafa áhrif á þá sem njóti velferðarþjónustu borgarinnar. Heimili fatlaðs fólks verði ekki þrifin og fólkið fái ekki aðstoð við að baða sig. Gert ráð fyrir að Ísland verði á gráum lista FATF peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka að minnstakosti fram á haust. 10 manna sendinefndir farin til fundar við FATF sem hefst í París í kvöld til að tala máli Íslands. Ísland var sett á gráan lista FATF, samtaka sem berjast gegn peningaþvætti, í október. Þá vonuðust stjórnvöld eftir því að Ísland kæmist af listanum strax nú í febrúar. Ljóst að af því verður ekki. Sendur hefur verið 10 manna hópur til næstum viku langs fundar við FATF í París, þar sem Ísland fer yfir hvernig brugðist hefur verið við þeim athugasendum sem FATF gerði við peningaþvættis varnir á Íslandi. Það gengur allt samkvæmt áætlun og raun hraðar heldur en ráða fyrir gert. Þannig að það verður farið yfir þennan framgang og við gerum svona okkur vonið til þess að jafnvel á næsta fundi í júní að þá verði tekin ákvörðum að þá komi starfshópur í kjölfarið til okkar, fari yfir þennan árangur og við vonandi förum þá að listanum í haust. Eitt af því sem enn stendur út af varðandi varnir gegn peningaþvætti skráning raunverulegra eigenda fyrirtækja og félaga í fyrirtækjaskrá. Eftir 1. mars verða þeir sektaðir sem ekki hafa gengið fullnægjandi frá þeirri skráningu. Fram kom í fréttum í síðustu viku að íslensku framhaldsskólanemi í Svíþjóð fær ekki að opna bankareikning þar sem Ísland á gráalistanum. Björn hefur ekki mikið orðið var við að fyrirtæki eða einstaklingar lendi í slíkum vandræðum. Það er nú komið að því tíðindi í fjölmiðlum en ekki mörg og við vonum svo sannarlega að það sé ekki svona eitthvað frekar að gerast þar en við höfum ekki mörg tíðindi því nei. Óveðurslægðin sem gekk yfir Bretlandseyjar í dag olli miklum flóðum í Wales og nágrenni. Á annað 100 manns þurftu að yfirgefa heimili sín. Yfirvöld gáu út appelsínugular veður viðvaranir var allar Bretlandseyjar en þeim var breytt í rauðar í Wales og Englandi í morgun. Og það var aðallega vegna rigningar sem var gríðarleg en mánaðar skammtur á úrkomu fjall á tæpum tveimur sólarhringum. Ár flættu yfir bakka sína við landamæri Skotlands og Englands og til suðurs alveg til Wales þar sem ástandið var einna verst. Íbúar nokkurra bæja í nágrenni Cardiff, höfuðborgar Wales, þurftu að yfirgefa heimili sín en þar var allt á floti og bílar marandi í hálfu kafi hvert sem litið var. Last night the water boards they was knocking on our door, move the cars. And we moved the car and after then just rapidly the water rised and suddenly is in a house. Nærri 600 flóða viðvaranir voru gefnar út í dag og hafa aldrei verið fleiri á einum degi.
Veður var einnig slæmt á Írlandi en þar létu þeir allra hörðustu rokið og rigningun ekki koma í veg fyrir morgun sundsprettin. Lægðin sem þessu veldur stefnir nú í austurátt en hún með allra dýfstu lægðun sem farið hafa yfir Atlantshaf og herjar á íbúa meginlands Evrópu og Skandinavíu í kvöld og á morgun. Velkomin Elín Björk. Takk. Já, Dennis alveg óvenju víðáttu mikið lægð það ekki? Jú, hún tekur yfir bara allt norður Atlantshafið og ætlar svo bara að fara áfram til norðausturs og strauja yfir Skandinavíu og áfram til austurs yfir Evrópu. Kom náttúrulega líka við hjá okkur og í raun að vera ástæða þess að það búið að vera hríð á norðvestanverðu landinu í gær og í dag. En hvernig verðum við næstu daga? Fáum við ekkert frí frá þessu? Jú, við erum svona aðeins í smá pásu. Það dregur nú smám saman úr á morgun, sérstaklega síðdegis og þriðjudagurinn verður fínn. En svo er nú lægðsugur í hafi svona sem að virðist alltaf myndast og dýfka hérna aðfaranótt eða semst á miðvikudaginn. Þannig að miðvikudagskvöld þá þurfum við aðeins að fara að fylgjast með viðvörunum aftur. Ég skil, þú fer betur yfir viðurfréttir strax alveg á fréttum. Og við snúum okkur á öðru. 200 manns komu saman við dómsmálaráðuneyti í dag til að mótmæla brottvísun íranskra hjóna og barns þeirra. Barnið greindi nýlega frá því að það væri trans. Mani Shahidi 17 ára transstrákur frá Íran. Fjölskylda hans kom hingað fyrir tæpu ári og óskaði eftir alþjóðlegri vernd. Þeim var synjað og þá senda þau úr landi í fyrramálið. If I could stay in Iceland, I would be happy. I feel safe and free for first time in my life. And I came out to my parents for first time. And then they're gonna deport us to Portugal. Hann óttast mjög að verða sendur til Írans frá Portugal. The right for homosexuals in Iran is to be killed and also for trans people. Við náttúrulega minnum á það að stjórnvöld bundin af hérna barnasáttmálanum og jafnrétti ætti nú að gilda sem sagt gagnvart öllum börnum sem innan lögsögu okkar. Ef fjölskyldan verður send úr landi þá mun hún verða send til Portugal. Væri það svo slæmt? Það alveg ljóst að strákurinn kominn sem sagt á þann stað sem að hann finnur fyrsta sinn í sínu lífi eins og hann hefur sjálfur sagt fyrir öryggi. Það mikið að hann náði sem sagt að tjá sig hver hann væri í raun, sem sagt transstrákur. Þannig að það sem barni fyrir bestu, það náttúrulega það sem stjórnvöld ber að hafa sem sagt í fyrirmjómi og það að raska líf þess þennan drengs, það getur ekki verið sem sagt barni fyrir bestu. Fyrir réttferð! Fyrir réttferð! 200 manns mótmæltu brottvísun fjölskyldunar fyrir framan dómsmálaráðuneyti í dag. Mér finnst það óþolandi að við ætlum að senda barn úr landi. Ég veit ekki hvert við erum komin. Manngæskan bara fokin úti í veður og vind. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Say it loud, say it clear, refugees are welcome here. Transbörn og ungmenni sem ekki upplifa stuðning, að þau eru bara í verulega mikilli hættu. Og þau eru í helmingi meiri hættu en félagar þeirra á hérna vanlíðan og kvíða og sjálfsvíkshugsunum og jafnvel því að taka líf sitt. Og við megum ekki láta þetta gerast. Say it loud, say it here, refugees are welcome here. Atvinnulífið í Vestmannaeyjum án varaafls. HS Veitur hafa ráðlagt fyrirtækjum í bænum að tryggja það sjálf. Framkvæmdastjóri Löngu EHF segir það óviðunandi. Óveðrið á föstudag hefur valdið rafmagnstruflunum víða á Vestfjörðum og Suðurlandi helgina. Þar mega íbúar búast við áframhaldandi truflunum næstu daga og vikur. Vestmannaeyjabær býr að 7 varaaflsvélum sem bærinn treysti á í 36 stundir helgina. Það dugði fyrir heimilin í bænum en ekki atvinnulífið. Ef það kom einhverra hamfarir upp, þannig að við verðum að treysta á varaaflið eins og bara hávetri vertíð, og þá eigum við ekki varaafl. Fyrir atvinnulífið. Á vertíð þarf 13 megavött af rafmagni. Varaaflsvélarnar framleiða 4 megavött. Áður en óveðrið skall á voru fyrirtækin í bænum beðin að keyra niður alla starfsemi eins og mögulegt væri. Við höfum reyndar hérna í HS Veitum hvatt fyrirtækin hér í Eyjum, í stóru fyrirtæki, að huga því að koma sér bara upp varaafli sjálf. Þá eru langt komið með að leysa þetta vandamál. En það eðlilegt að fyrirtækin þurfa að leysa þetta sjálf? Já, nú erfitt fyrir mig að svara því, en hver veit kannski verður aðeins að hugsa sjálfan sig, að þótt að það séu lög í landinu, að það séu lögbundi hlutverk Landsnets að flytja rafmagnið, þá getur allt gerst. Okkur finnst þetta óásættanlegt. Þeir eru með sérleyfi til að selja raforku í Vestmannaeyjum og
og það, mér finnst það ekki alveg samræmist að þeir séu þá að hvetja aðra til að vera sjálfir að framleiða sína orku. Hallgrímur segir að fyrirtækið hafi lent í því að rafmagn til þess hafi verið skert, þrátt fyrir að fyrirtækið sé með samningum forgangsorku. Fyrirtækið bauð Landsneti og Veitum að taka þátt í kostnaði að varaaflstöð fyrir atvinnulífið í bænum. Landsnet tók vel í það, en ekki Veitur. Og okkur fannst það svona frekar svekkjandi að menn skildi ekki hafa skilning á því að það væri bara heilt bæjarfélag og stundum mikil verðmæti og sem að liggja undir þegar mikil fiskvinnsla á sér stað á til dæmis á loðnuvertíð. Hægt væri að stytta viðbragðstíma í alvarlegum slysum og veikindum rúman hálftíma með því að nota sérhæfðar sjúkraþyrlur. Ríkisstjórnin hefur ákveðið að kanna kosti þess að hefja tilraunaverkefni með slíka þyrlur. Heilbrigðisráðherra telur að það eigi eftir að styrkja sjúkraflutninga verulega. Sérhæfðar sjúkraþyrlur hafa verið í notkun í löndunum í kringum okkur áratuga skeið. Þær eru mun minni en þær þyrlur sem Landhelgisgæslan hefur notað til sjúkraflutninga hér á landi. Í lok síðasta árs samþykkti ríkisstjórnin tillögu heilbrigðisráðherra að hefja undirbúninga tveggja ára tilraunaverkefni til að kanna kosti þess hvort hægt sé að nota slíkar sjúkraþyrlur hér á landi. Ráðherra vonast til þess að hægt verði að hefja verkefnið strax á næsta ári. En þetta tiltekna verkefni er svo sannarlega komið lengra en að vera bara á tekniborðinu. Það má áætla að það bjargist það bil 4 líf á ári í tengslum við slys. Útreiknaður kostnaður af því er það bil sá kostnaður sem kostar að reka einu svona þyrlu á ári. Verkefnið byggist á skýrslu sem Viðar Magnússon læknir vann árið 2017. Sjálfur starfaði hann í þyrlusveit Landhelgisgæslunar og á sjúkraþyrlum á Bretlandseyjum og í Noregi. Í skýrslunni segir hann að með því að nota sjúkraþyrlur sé hægt að stytta verulega viðbragðstíma í útköllum vegna slysa og alvarlegra veikinda. Fókus verkefnisins er sjúkraflutningar og bráða viðbragðið að þá þurfa að hafa áhöfnina á vakt, á staðvakt. Hún þarf að vera tilbúin að fara í loftið á helstinu við 5 mínútum sem er svona ákveðin viðmunatími fyrir flestar svona sjúkraþyrlur í Evrópu og Bandaríkjunum. Sumir jafnvel stytti tíma heldur en það. Og það er stóri punkturinn. Það þýðir það að þú ert kominn í loftið umfyrir hálftíma fyrr heldur en við gerum venjulega. Og sá hálftími getur skipt sköpum þegar að ræða alvarleg slys, þegar að ræða kransæðastíflu eða blóðtappi í heila eitthvað þess þar. Þannig megi ekki bara bjarga mannslífum, heldur líka minka líkur á örorku. Við erum að reyna að minka dánartíðni vegna slysa, við erum að reyna að minka örorku bæði vegna slysa og heila áfalla og kransæðastíflu. Og bara það að hafa þennan stytti viðbragðstíma, það dýr. Í hverri áhöfn væri sérþjálfaður sjúkraflutningamaður og gjörgæslu eða bráðalæknir sem gætu hafið nauðsynlega meðferð á sjúklingi á staðnum. Sem þýðir það að þú ert kannski byrjað að gera hluti sem annars þyrfti að bíða þar til að sjúklingur væri komin á bráðamóttöku, það er kannski hægt að gera það á meðan hann er ennþá bara í heimahúsi. Í minnispunktum heilbrigðisráðherra kemur fram að sjúkraþyrlan er fyrst og fremst hugsuð sem viðbót og styrking við sjúkraflutninga og læknisþjónustu á landsbyggðinni og hafi ekki áhrif á núverandi skipulag þyrluþjónustu Landhelgisgæslunar, sérstaklega þegar kemur að björgun og sjó og við aðrar erfiðar aðstæður. Þetta myndi þýða í raun og veru verulega mikið öruggari sjúkraflutninga á landinu öllu í raun. Þarna erum við fyrst og fremst að horfa til Suðurlands auðvitað, enda er ferðamannastraumurinn fyrst og fremst þar. Að ég tala nú ekki öryggi Vestmannaeyinga, þannig að þetta eru margar jákvæðar hliðar á þessu verkefni. Árlegur kostnaður vegna rekstrar sjúkraþyrlu og áhafnar er talið nema 650 til 750 miljónum króna. Verkefni miðast við að notuð verði ein þyrla af gerðinni H135. Þyrlur af sömu gerð eru meðal annars notaðar til sjúkraflutninga og björgunar í Noregi, Bretlandi, Þýskalandi og Írlandi. Þær eru ekkit fullkomnar að því leiti að þær hafa ekki afísingabúnað og þær fljú ekki í jafn erfiðum aðstöðum á þessar björgunarþyrlur sem Landhelgisgæslan býr yfir. Og það er alveg klárt að við þurfum alltaf á þeim að halda. En þær geta sinnt stórum hluta af þessum verkefna. Við fengið þá áætlun frá reyndum mönnum að með réttum búnaði væri hægt að fljúga þeim í svona 85 og jafnvel upp 90% tilvika. Og það dýr í flestum tilvikum til þess að bæta þann árangur sem við erum að horfa hérna. Velkomin Auðun Kristinsson frá Landhelgisgæslunni. Er raunhæft að þínu mati að nota svona sjúkraþyrlur hér á landi? Hentaðar íslenskum aðstæðum?
Við fyrsta leið kannski viljum við fagna því að þessi umræða sé komin af stað og hérna, það standi til að styrkja og bæta í sjúkraflug með þyrlum á Íslandi og hérna máldi komið og opna starfstöður út á landi. Varðandi þessa starf sem að þarna er nefnd, H135, að þá er það okkar skoðun eins og hérna kemur fram í hérna áliti, meirhluta áliti starfshóps um sjúkraflug með þyrlu frá 2018 að litlar þyrlur án afísingabúnaðar hafi mjög takmarkaða getu hér á Íslandi og það bara út af veðri, sérstaklega veturnar og hérna þannig að við höfum svona þessi prósentar sem nefnd er að við hérna, setjum spurningamerki við hana og hérna, byggjum þetta bara okkar reynslu. Við verðum búin að reka þyrlur í sjúkraflugi og björgunarflugi í áratugi. Já, var það kannski heppilega að styrkja frekar þyrlusveit gæslunar til þess að geti sinnt þessu verkefni með meira krafti að ykkar mati? Já, það er okkar skoðun að hérna, það verði skynsalegra að hérna, nýta þessi fjármunni í að styrkja þá starf sem við höfum núna, það er búið að gera heilmikið, það er verið að bæta við áhöfnum og það er búið að endur nýja leiguvélarnar okkar og það er verið að kaupa nýjar þyrlur. Við teljum skynsalegast að fullt nýta þessi tæki áður að það farið að kaupa eða leigja minni þyrlur og að það er að stytta viðbragðstímann með því að setja staðavakt og opna starfstöður út á landi, það er að gera það innan okkar reksturs fyrir þetta fé, þannig við teljum það skynsalegri leið. Kæra þakki fyrir komuna, Auðinn. Og við snúum okkur öðru. Í Öræfum hefur orðið mikil breyting á atvinnuháttum á örfáum árum. Þar hefur ferðaþjónusta tekið við af sauðfjárrækt sem aðal atvinnugreinin. Það er tímanna tákn að í Öræfum, því rótgróna landbúnaðar héraði, er núna að byggjast upp fyrsta íbúðagatan. Hún heitir Borgartún og er í landi Hofs. Jú, emitt, við erum komin með Borgartún. Þar er hægt að bara sækja með lóðir og byggja fullt af nýjum húsum. Síðustu ár hefur verið mikill skortur á íbúðarhúsnæði í Öræfum í kjölfar þenslu í ferðaþjónustu í sveitinni. Fram að því að ferðaþjónustan fór að blómstra byggðist ákoman fyrst og fremst á sauðfjárrækt og þar var farið að halla undan fæti. Maður var fann að hafa mjög miklar áhyggjur að þessu hvert stemdi og það má segja að bæði vesturskattasýsla og austurskattasýsla að þetta hefur að stórum hluta bjargað byggðinni ferðaþjónustan. Og það er ekki skortur á atvinnutækifærum í sveitinni. Til að mynda er byggð í Skaftafelli, á sumrin eru kannski 150 starfsmennar, á veturna fer það kannski niður í kannski 60 eða eitthvað svoleiðis. En þetta kemur fólki rosalega mikið óvart að inn í Skaftafelli er bara sér þorp og það er ekki eini staðurinn sem er leysuðu fólk í sveitinni. Nánar verður fjallað uppbyggingu í Öræfum í Landanum í kvöld. Ísland leikur stórt hlutverk í dönsku kvikmyndinni Clone the Final. Gunnar Hansson leikur í myndinni og segir að Frank og Kasper séu ekki jafn mikil fávitar í raunveruleikanum og þeir eru á skjánum. Du og jeg skal på en lille herretur. Vi skal til Island. Vi skal op og fiske vild laks. Tillykke med det, Frank. Dönsku vandræðagemlingarnir Frank Hvam og Kasper Christensen eru Íslendingum að góðu kunnir úr sjónvarpsþáttunum Clone og samnefndum kvikmyndum. Þriðja bíómyndin þá félaga var frumsýnd helgina en hún heitir Clone the Final. Myndin fjallar að stóru leitu ferðalag þeirra félaga til Íslands. Gunnar Hansson fer með hlutverk leiðsögumanns þeirra hér á landi. Altså, fuck her manden, altså, hvad fanden er det for noget? Altså, hvad har du sagt? Jamen, jeg har sagt, at vi skal have skide travlt, og jeg har overkøbet det VIP. Nej, Frank and Jesper. Ja, Frank og Kasper. It's Frank and Kasper, and you are late. A VIP tour. Let's go, no need to talk about it. Hvernig var að leika í þessari mynd? Það var frábært. Það var bara ótrúlega gaman, mjög surrealist að vera allt í einu staddur inn í að vera að leika á móti þessum gaurum sko í karakter eftir að horta á alla þættina og ég sé eitthvað að bulla á móti þeim og spinna og hérna það var bara mjög surrealist en mjög skemmtilegt sko. No, this one. Here. That one? Yeah, it's surprisingly big on the inside. Þú eru að flora það, va? It's very roomy. Eru þeir eins hressir í raunveruleikanum og þeir eru í karakter? Þeir eru nefnilega furðu líkir sér. Þeir kannski taka svona element í sjálfum sér og skrúa þau aðeins upp. Þeir svona, af því þeir eru ekki jafn miklir fávitar og þeir eru í þáttunum og myndunum. En þeir eru svolítið í þessa átt samt. Það er að segja, hérna, og þessi kemistri á milli þeirra er svolítið kemistri á milli þeirra í raun og veru, sko. Vandræðaleg heitir þú aðalsmerki þeirra Franks og Kasper svo Gunnar segir að stundum hafi verið erfitt að halda andliti. Og það er mjög gaman að taka þátt í því en stundum það maður að býta sig í kinnina.
Can you move? No, we cannot move. What? Just take the picture, please. It will sense if you are scared. Tag nu bare det billede for helvede. Yes. Nýjasta viðbót dýragarðsins í Vín í Austurríki var kynnt gestum þar helgina. Það tæplega 3 mánaða hvítabjarnarhúnn sem naut sín vel í blíðunni í Vín. Hann fjörugur og orðinn 14 kíló en ekki enn vitað hvort húnninn karl eða kvendýr. Það var því aðal gestaþrautin í dýragarðinum í dag. Ég svo sér til svo dápítið. Sús. Gláum þið sem búb og þeim meitjinn? Ég gláum enn búb. Hvað gláum þið? Maður veist hér nokk nýtt. Ég gláum auch enn búb. Also so wie er sich da verhält und herumspielt und die ganze Zeit auch versucht irgendwie zu kauen, zu beißen, zu rangeln, würde ich fast meinen ein Bub, ja. Bub. Was ein Bub? Sie? Ah, wir tippen auf ein Mädchen. Es wird Zeit für mehr Frauenpower in Wien. Und þá skulum við líta á hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. IBVF heldur siglingu sinni upp úrvalsdeild karla í handbolta áfram. Í dag vann liði stórsigur á toppliði Hauka. Mikil spenna var í keppni dagsins á HM í skíðaskotfimi þegar eltigangan fór fram. Mikil dramatík var í ensku úrvalsdeildinni þegar Tottenham náði í sigur á ögurstundu. Og við tökum hús á hennum fjölhafa afreksmanni Hilmari Snæ Örvarssyni. Ég skíða einu fæti og ég með svona stafi sem að geta hjálpa mér ef það eitthvað tæft. Sko, en mestu leiði skíða ég bara á einu skíði. Og þá skulum við rifja upp helstu fréttir kvöldsins. Áhyggjur arkitekta af því hvort fjölmiðlar geti nálgast gögnum braggamálið vekja upp spurningar, segir borgarstjóri. Hann segir að eftir að málið kom upp séu ekki lengur gerðir munnlegir samningar við verktaka. Ríkissaksóknari skipaði héraðssaksóknara að rannsaka að nýju uppákomi á fundi sjálfstæðismanna í salnum í Kópavogi fyrra. Þar tók fundargestur sér lögregluvald sem hann hafði ekki. Á annað 100 manns þurftu að yfirgefa heimili sín í Suður Wales í dag vegna mikilla flóða. Björgunarsveitir vinna að því að koma öllum í öruggt skjól. 17 ára transbarni frá Íran verður vísað á landi í nótt ásamt foreldrum sínum. Fjölskyldan sóttu hæli hér fyrir tæpu ári. 200 manns mótmæltu brottvísun þeirra fyrir utan dómsmálaráðuneyti í dag. Hægt væri að bjarga lífi fjölda fólks á hverju ári og stytta viðbragðstíma með því að nota sjúkraþyrlur, segir yfirlæknir bráðaþjónustu utan sjúkrahúsa. Heilbrigðisráðherra vill hefja tilraunaverkefni með slíka þyrlur sem fyrst. Þessum fréttatíma í lokið, næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og við verum okkar rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma í rúf appinu. Takk fyrir samfylgdina helgina, verið sæl. Á rúf í kvöld. Landinn þáttur lífið í landinu. Landinn ferðast vítt og breytt.